Tin Deic Douh 31. Yaakopv biaux Laa^mbaan. Yaakopv haiz gorngv Laa^mbaan nyei dorn ngopv. Ninh mbuo gorngv, Yaakopv nzaeng nzengc aa die nyei jaa-dingh ga'naaiv. Ninh butv zoih daaih maaih nyei nyungc-nyungc se yiem mbuo nyei die daaih. Yaakopv yaac zieqv duqv Laa^mbaan nyei eix leiz maiv hnangv zinh ndaangc wuov nor peux camv haic aqv. Ziouv gorngv mbuox Yaakopv, Nzuonx meih nyei cien-ceqv nyei deic-bung wuov oc. Yie oix caux meih yiem. Yaakopv ziouc bun waac mingh mbuox Laasen caux Le^aa daic ninh nyei ba'gi yungh yiem nyei ciangv. Yaakopv gorngv mbuox ninh nyei auv mbuo, Yie buatc meih nyei die nyei eix leiz caux yie maiv hnangv zinh ndaangc. Mv baac yie nyei die nyei Tin-Hungh caux yie yiem. Meih mbuo yaac hiuv duqv yie longc nzengc qaqv tengx meih mbuo nyei die zoux gong. Mv baac meih mbuo nyei die corc pienx yie. Ninh tiuv yie nyei gong-zinh duqv 10 nzunc aqv. Mv baac Tin-Hungh maiv bun ninh zoux haaix nyungc hoic yie. Se gorngv ninh gorngv, Yungh maaih diemv nyei oix zuqc funx meih nyei gong-zinh, yietc zungv yungh njiec dorn maaih diemv nyei hnangv. Se gorngv ninh gorngv, Yungh ben oix zuqc funx meih nyei gong-zinh, ziangh guanh yungh ziouc kungx njiec dorn ben nyei hnangv. Hnangv naaic, Tin-Hungh zorqv meih nyei die nyei buonc saeng-kuv bun yie nzengc mi'aqv. Yungh saeng nyei ziangh hoc, yie mbeix buatc tiux yungh nyeiz nyei yungh gouv. Maaih deix ben nyei, maaih deix maaih diemv cou nyei, maaih deix maaih diemv muonc nyei. Mbeix buatc jienv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei fin-mienh heuc yie, Yaakopv aac! Yie dau, Oiv, yie yiem naaiv oc. Ninh gorngv, Mangc gaax maah! Tiux yungh nyeiz nyei yietc zungv yungh gouv maaih deix ben nyei, maaih deix diemv muonc nyei, maaih deix diemv cou nyei, weic zuqc Laa^mbaan zoux bun meih nyei yietc zungv yie buatc nzengc. Yie se Tin-Hungh, dongh yiem Mbetc^en hinc cuotv bun meih buatc wuov dauh. Yiem Mbetc^en meih liepc norm la'bieiv don jienv doz youh fungx bun yie, yaac yiem wuov laengz jiex ngaengc waac mingh aqv. Ih zanc cuotv naaiv norm deic-bung nzuonx meih cuotv seix nyei deic-bung. Laasen caux Le^aa dau Yaakopv, Yie mbuo nyei die nyei jaa-dingh ih zanc zungv maiv maaih yie mbuo nzipc nyei buonc. Ninh zoux bun yie mbuo hnangv benx ganh fingx mienh nor. Ninh yaac maaic yie mbuo nyei m'nqorngv daaih yaac naqv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh bun meih duqv yie mbuo nyei die nyei ga'naaiv se benx yie mbuo nyei, yaac benx yie mbuo nyei fu'jueiv nyei. Ih zanc Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox meih, gunv hnangv wuov nor zoux. Yaakopv ziouc mbenc ziangx ga'naaiv. Ninh bun ninh nyei auv-jueiv geh jienv lorh torh, yaac zunh jienv saeng-kuv mingh ndaangc, aengx dorh jienv ninh yiem Batc^ndaan Aa^lam zornc duqv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv cuotv jauv nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh nyei die, I^sakc, wuov. Wuov zanc Laa^mbaan cuotv mingh japv ninh nyei ba'gi yungh biei. Laasen bangc wuov norm ziangh hoc ninh nyei die yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx. Yaakopv yaac nduov ninh nyei ong-daa, Aa^lam Mienh, Laa^mbaan, weic zuqc ninh bingx jienv biaux maiv mbuox. Ninh dorh jienv ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv biaux jiex ziqc Yu^fe^ditc Ndaaih, hungx jienv Gi^le^aatc nyei mbong-aiv dorngx mingh. Laa^mbaan zunc Yaakopv. Yaakopv biaux mingh duqv 3 hnoi, Laa^mbaan cingx hiuv duqv. Ninh ziouc dorh jienv ninh nyei gorx-youz mingh zunc, Zunh sienx hnoi ziouc zunc zaaic yiem Gi^le^aatc nyei mbong-aiv dorngx. Wuov muonz Laa^mbaan mbeix buatc Tin-Hungh daaih gorngv mbuox ninh, Faix fim oc. Maiv gunv longx fai ciouv, maiv dungx gorngv haaix nyungc bun Yaakopv. Laa^mbaan zunc zaaic Yaakopv wuov zanc, Yaakopv corng jienv ndopv-liuh yiem Gi^le^aatc nyei mbong-aiv dorngx. Laa^mbaan caux gan ninh mingh nyei gorx-youz yaac corng jienv ninh mbuo nyei ndopv-liuh wuov. Laa^mbaan gorngv mbuox Yaakopv, Meih fungc hnangv naaiv zoux? Meih nduov yie aengx guaiv jienv yie nyei sieqv biaux hnangv mborqv jaax caangv duqv daaih nyei m'sieqv dorn nor. Meih fungc hnangv naaiv nor nduov yie, bingx jienv biaux yaac maiv mbuox yietc joux yie? Se gorngv yie hiuv nor, yie zoux nauc nyitc bun mienh baaux nzung mborqv lorh mborqv nzox patv daanh baah, fungx meih mbuo njien-youh nyei cuotv jauv. Meih liemh maiv bun yie duqv zom yie nyei fun caux yie nyei sieqv. Naaiv meih zoux nyei jauv za'gengh hngongx haic. Ih zanc meih yiem yie nyei buoz-ndiev, yie oix zoux haaix nyungc hoic meih se zoux duqv nyei. Mv baac a'hmuangx meih nyei die nyei Tin-Hungh box mbeix mbuox yie, maiv gunv longx fai ciouv, maiv dungx gorngv haaix nyungc bun Yaakopv. Yie hiuv duqv meih nyei hnyouv oix nzuonx meih nyei die nyei biauv cingx daaih biaux. Mv baac meih weic haaix diuc nimc yie yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx? Yaakopv dau Laa^mbaan, Yie gamh nziex meih oix zorqv meih nyei sieqv nzuonx. Mv baac meih nyei miuc-fangx aeqv, se gorngv lorz buatc yiem haaix dauh, maiv dungx liouh ninh nyei maengc aqv. Dorng jienv yie mbuo nyei zuangx gorx-youz sou cuotv meih nyei haaix nyungc ga'naaiv gunv zorqv nzuonx aqv. Yaakopv maiv hiuv duqv Laasen nimc ninh nyei die nyei miuc-fangx. Laa^mbaan ziouc bieqc Yaakopv nyei ndopv-liuh caux Le^aa nyei ndopv-liuh caux wuov deix i dauh nouh beiz nyei ndopv-liuh sou, mv baac sou maiv cuotv ninh nyei miuc-fangx. Ninh yiem Le^aa nyei ndopv-liuh cuotv daaih aengx bieqc Laasen nyei ndopv-liuh. Laasen zorqv wuov deix yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx dapv jienv lorh torh nyei dorx. Ninh ganh aeqv, zueiz jienv gu'nguaaic. Laa^mbaan sou nzengc Laasen nyei ndopv-liuh mv baac lorz maiv buatc. Laasen gorngv mbuox ninh nyei die, Aa die aac, meih maiv dungx nouz yie oc. Yie horpc zuqc jiez sin zipv die, mv baac yie nyei sin-yienc taux yie jiex maiv duqv sin. Laa^mbaan sou nzengc ga'naaiv yaac lorz maiv buatc ninh yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx. Yaakopv qiex jiez haic ziouc gorngv Laa^mbaan, Yie zoux haaix nyungc dorngc meih? Zipc zuiz meih, meih cingx qaqv zunc jienv yie daaih? Meih sou nzengc yie nyei ga'naaiv, meih buatc haaix nyungc zeix meih nyei ga'naaiv? Zorqv cuotv daaih an jienv naaiv maah! Bun meih nyei mienh caux yie nyei mienh lomh nzoih mangc. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie caux meih haaix dauh zoux horpc. Yie caux meih yiem duqv 20 hnyangx aqv. Meih nyei ba'gi yungh caux yungh maiv mbaang jiex dorn. Yietc dauh meih nyei ba'gi yungh gouv fai yungh gouv yie maiv nyanc jiex. Se gorngv hieh ga'naaiv ngaatc, yie maiv dorh mingh bun meih mangc. Yie ganh laengz ndortv hnangv. Janx-zaqc nimc haaix nyungc, maiv gunv lungh hnoi zanc fai lungh muonz zanc, meih zungv heuc yie ganh tipv. Lungh hnoi zanc yie diev nyutc pui, diev yuoqv. Lungh muonz zanc yaac diev juangv, guangc m'njormh jaax. Yie hnangv naaiv nor caux meih yiem buangv 20 hnyangx. Yie zoux gong 14 hnyangx bietv meih nyei i dauh sieqv longc, aengx zoux 6 hnyangx bietv meih nyei saeng-kuv. Meih corc tiuv yie nyei gong-zinh duqv 10 nzunc mi'aqv. Se gorngv maiv zeiz yie nyei die nyei Tin-Hungh, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, dongh I^sakc zaangc nyei Tin-Hungh, caux yie yiem nor, meih zungv bun yie kungx buoz baeqc zaux nyei cuotv hnangv. Mv baac Tin-Hungh buatc yie nyei kouv-zingh caux yie nyei buoz zoux nyei gong a'hmuangx, ninh ziouc baav jienv meih. Yaakopv caux Laa^mbaan laengz jiex ngaengc waac. Laa^mbaan dau Yaakopv, Naaiv deix sieqv se yie nyei sieqv. Naaiv deix fun yaac yie nyei. Naaiv deix yungh guanh caux ba'gi yungh guanh yaac yie nyei. Meih buatc jienv nyei yietc zungv se yie nyei. Ih hnoi yie haih zoux haaix nyungc tengx yie nyei sieqv caux ninh mbuo nyei fu'jueiv? Daaih maah! Meih caux yie oix zuqc liepc jiex ngaengc waac weic tengx mbuo i dauh zoux zorng-zengx. Yaakopv ziouc zorqv norm la'bieiv liepc jiez daaih don jienv zoux jangx-hoc, aengx mbuox ninh nyei mienh, Nzaaux la'bieiv daaih maah! Ninh mbuo ziouc nzaaux la'bieiv daaih ndui jienv aqv. Ndui liuz, ninh mbuo ziouc lomh nzoih yiem wuov la'bieiv-ndui nyei ga'hlen nyanc hnaangx. Laa^mbaan cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Ye^gaa^saa^haa^ndu^taa, mv baac Yaakopv cuotv mbuox heuc Gaa^le^etc. Laa^mbaan gorngv, Ih hnoi naaiv ndui la'bieiv zoux mbuo i dauh nyei zorng-zengx. Weic naaiv wuov norm dorngx heuc Gaa^le^etc, aengx duqv mbuox heuc Mitv^baa, weic zuqc Laa^mbaan gorngv, Mbuo leih nqoi doic mv baac tov Ziouv yiem meih caux yie mbuo mbu'ndongx zuov jienv. Se gorngv meih zoux doqc yie nyei sieqv fai cuotv liuz yie nyei sieqv meih aengx ganh longc dauh auv, maiv gunv yie maiv hiuv, jangx jienv oc, maaih Tin-Hungh tengx meih caux yie zoux zorng-zengx. Laa^mbaan aengx gorngv mbuox Yaakopv, Mangc gaax, naaiv se yie ndui nyei la'bieiv caux don jienv nyei la'bieiv-dongc yiem meih caux yie mbu'ndongx. Naaiv ndui la'bieiv caux naaiv norm la'bieiv-dongc zoux zorng-zengx tengx mbuo jangx zuqc. Yie maiv jiex meih wuov bung zoux haaix nyungc hoic meih. Meih yaac maiv jiex naaiv bung zoux haaix nyungc hoic yie. Tov Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh caux Naa^ho nyei Tin-Hungh, dongh ninh mbuo nyei die nyei Tin-Hungh, tengx mbuo dunx sic. Yaakopv ziouc ziangv jienv dongh ninh nyei die, I^sakc, zaangc nyei Tin-Hungh nyei mbuox laengz jiex ngaengc waac. Ninh yaac yiem wuov norm mbong-aiv longc saeng-kuv zieqc bun Tin-Hungh, yaac heuc ninh nyei gorx-youz daaih lomh nzoih nyanc hnaangx. Nyanc liuz, ninh mbuo ziangh muonz yiem wuov norm mbong. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Laa^mbaan zom ninh nyei sieqv caux ninh nyei fun yaac buang waac ninh mbuo, ziouc cuotv jauv nzuonx biauv aqv.